Байрайут хорз адӕм, уемӕ ис алӕвӕрд Адӕмы ныхас, ӕз йӕ амонӕг Карсанты Гурам. Нӕ канал ныр ис Бетъырбухы, кӕсӕн ног музейы ис нӕ ирон нывгӕнджыты равдыст Хуссар ӕмӕ Цӕгат Ирӕй. Ӕмӕ ӕмбӕлдыстӕм нӕ зындгонд къорд Къонаимӕ, кӕстӕр сӕгъдӕнч ирон инструменттыл. Рагӕй нӕ фӕндыди семӕ аныхас кӕнын, нӕ алӕвӕрдмӕ сӕ ӕрбахонын. Ӕмӕ ӕрбахуыдтам къордӕн се уӕнгтӕй иу, Берозты Таймуразы. Ӕгас нӕм су, Таймураз. Кӕд уӕдӕй нӕ къухты ӕрбафтыдыстут. Дӕу тыххӕй афӕрсӕм адӕмӕн зӕгъӕм, Таму музыкӕмӕ куыд ӕрбахаудта? Музыкӕмӕ куыд бахаудтӕн? Ме взонг бонтӕй уыдтӕн футболист. Фӕлӕ куыддӕр афтӕ рауади мӕ музыкӕмӕ мӕ радта мӕ мад. Ахӕм гыццыл пианино нӕм уыди, гыццыл хъазӕн ахӕм. Мӕ дзы цыдӕртӕ цӕгъдын райдыдтон. Ӕвӕццӕгӕн мӕ мад федта, цыдӕр музыкант у, зӕгъгӕ. Мӕ мӕ радта. Стӕй мӕхӕдӕг дзӕбӕхӕй цыдтӕн музыкӕмӕ, мӕ зӕрдӕмӕ цыди. Афтӕмӕй куыддӕр музыкалон скъола дӕр фӕдӕн, бахаудтӕн аивӕдты лицеймӕ, лицеймӕ училищемӕ. Мӕ дзы фӕдӕн вокальное отделение. Ома садгӕ дӕр нӕ фӕлӕ заргӕ. Фыццаджыдӕр бацыдтӕн куыд ӕрыгон композитор. Афтӕ дӕр уыди, фӕлӕ куыддӕр нӕ рауади фӕуыны цы отделениемӕ рахызтӕн вокалмӕ. Уый зонын ӕмӕ ма цалынмӕ къонамӕ къона нӕ сывзӕрдимӕ къонамӕ не рбахаудта, уӕдмӕ рог музыкӕ дӕр сагътай. Уый дӕр уыди ахӕм хабар. Иу дӕсӕм къласы куы уыдтӕн, уӕд райдыдтон цӕгъдын гитарӕйыл. Стӕй афӕдз рацыди, ӕрӕмбырд кодтам коллектив. Цагътам, хӕдӕгай мӕнӕ Бетъырбухаг рокмӕ хъуыстам, ДДТ, Наутилус, Гребенщиков. Мӕ цагътам нӕхӕдӕг. Нӕхӕдӕг дӕр нӕхи музыкӕ арӕзтам, нӕхи ныхӕстимӕ ма архайдтам. Ма уый куыдӕй зӕгъӕм, уӕддӕр ирон музыкӕ нӕу. Къона, къонамӕ ӕрбакӕнӕм нӕ зӕрд куыд сӕвзӕрд, къорд, къона. Кӕмӕй, йӕ бындурӕвӕрӕг чи уыди, ӕмӕ уӕ хъуыдыйы куыд ӕрцыдис? Нӕ инструментӕ нын чи аразы, нӕ уадынгӕрзтӕ, Морауты Сослан, зӕгъгӕ, уый райдыдта мӕнӕ къахын къустӕ, уацамонгӕтӕ, дала фӕндыртӕ йӕ хӕдзары. Уыцы хъуыды йӕм кӕцӕй фӕзынди, ничи йӕ зоны, фӕлӕ райдыдта архайын. Мӕ йын уый фӕстӕ цалдӕр рӕстӕджы фӕстӕ йын радтой бынат бӕстӕзонӕн музейы. Мӕ ӕз дӕр нал ӕй хъуыды кӕнын куыд, фӕлӕ бахаудтӕн уыцы мастерскоймӕ. Мӕ еуӕд Сослан нӕдӕр исын фӕндырмӕ цӕттӕ уыд, нӕдӕр дыууадӕстӕнон, нӕдӕр уадындзтӕ, ӕрмӕстдӕр кодта дала фӕндыртӕ. Мӕ йӕм бахаудтӕн, ӕркастӕн дала фӕндыр, уадындзтӕ. Мӕ уадындзты заготовкӕтӕ куы федтон, уӕд мӕм цыдӕр цымыдисаг фӕкастысты. Мӕ загътон, хъуамӕ ӕз сахуыр уон уадындзыл зарын. Еуӕд ма цагътон мӕнӕ рок-группӕйы. Мӕ мӕнӕ къорды хъуыдытӕ дӕр нӕма уыди, нӕдӕр исын фӕндырыл цӕмӕй сахуыр уон, уыцы хъуыды дӕр нӕма уыди. Фӕлӕ уадындзы заготовкӕ федтон. Ӕмӕ дӕхӕдӕг сахуыр дӕ афтӕ? Нӕ, Ходы Олег мын равдыста цыдӕртӕ, дарддӕр та мӕхӕдӕг. Кӕсыс, ӕмӕ дарддӕр къорд куыд райдыдта ӕвзӕрын? Дарддӕр та ахуыры фӕстӕ алы изӕр цыдтӕн Сосланмӕ, уымӕн ӕмӕ Сослан у, ну, куыд ӕй зӕгъон, фӕзминаг хистӕр. Алы ирон ӕрыгон лӕппу дӕр ӕнӕмӕнгӕй ахӕм хистӕр ын куы уа, уӕд ӕнӕмӕнгӕй уымӕ бӕлдзӕн алы изӕр дӕр. Ӕмӕ ӕз дӕр цыдтӕн, ӕрцыдтӕн-иу, аныхӕстӕ-иу кодтам, цай-иу ацымдтам. Уый фӕстӕ Сосланмӕ райдыдтон кӕнын ме мбӕлтты. Ӕрхуыдтон Тедеты Натияйы, уый дӕр мемӕ ахуыр кодта. Илаты Тимуры, Бестауты Сашкӕйы. Мӕ райдыдтам цӕуын. Чи Тимур, зӕгъӕм, къахынмӕ цыди, мӕ хъӕдимӕ архайгӕ кодта. Дзӕбӕхӕн уадимӕ уый фӕдыл цыди. Натия куы рбацыди, уӕддӕр нӕдӕр дыууадӕстӕнон, нӕдӕр уадындзтӕ ницыма уыди йе уӕд. Ӕмӕ Сослан дыууадӕстӕнон дӕр, хъисфӕндыр дӕр куы арӕзта, махӕй нӕхи цӕстӕй уыдтам. Уый кӕсаг студент? Иу-дыууӕ азы размӕ уыди уыцы хабар. Бынтон ӕвзонг раджы хабӕрттӕ. Ӕмӕ бамбӕрстон ӕй къорд афтӕ, уӕ репертуармӕ ӕркастӕн, хъусын ӕмӕ джи фылдӕр героикон зарджытӕ ӕмӕ адӕмон сфӕлдыстады, афтӕ зӕгъӕм. Уыцы хахыл сӕмӕн. Уымӕн ӕмӕ йӕ ӕмбӕрстам, мӕнӕ попса кӕй хонынц, уый нӕм фаг, бирӕ нӕм и ахӕм музыкӕ, фӕлӕ рагон музыкӕ чи у, ахӕм коллективтӕ нӕм бирӕ нӕй, ӕрмӕст филармонийы къорд, Оледжы оркестр, Ходы Оледжы оркестр. Мӕ уый Оледжы оркестр дӕр Сосланы фӕрцы сарӕзтой. Йӕ инструменттӕ? О, йӕ инструменттӕ, стӕй Сослан фыста министрадмӕ. Мӕ сын радтой бынат филармонийы. Афтӕмӕй ӕмбӕрстам ӕй, мӕнӕ ахӕм музыкӕ нын нӕ фаг кӕны. Сабыргай райдыдтам архайын. Ӕмӕ архайут, архайут, фӕлӕ куыд зонын, афтӕмӕй профессионалон музыканттӕ уӕ къорды нӕй. Ис музыканттӕ. Именно мӕнӕ хъисфӕндыры отделенийы чи фӕци, ахӕмтӕ нӕм нӕй. Махӕм отделентӕй? Нӕй, уымӕ гӕсгӕ, фӕлӕ нӕхӕдӕг стӕм музыканттӕ, иуылдӕр нӕ, фӕлӕ не рдӕг. Ӕмӕ куыд ӕмбырд кӕнут уӕ материалы? Ныр горӕты сӕргӕ уӕддӕр фӕйнӕрдыгӕй уыйас, зӕгъӕм, фольклор нӕй. Вӕццӕгӕн кӕмдӕр хӕхтӕм ахизут, кӕмдӕр хъӕуты азилын байдӕр материал куыд ӕмбырд кӕнут? Материал, ома музыкалон материал. Музыкалон материал. Музыкалон материал куыд ӕмбырд кӕнӕм? Хорз ӕмӕ йӕ афоны Ӕлборты Феликс рухсаг уӕд. Уый бирӕ материал ӕрӕмбырд кодта хӕхтӕй дӕр, быдыртӕй дӕр. Стӕй Галаты Барис. Уыцы нотӕтӕм гӕсгӕ, стӕй аудиофысттӕм гӕсгӕ. Стӕй мӕнӕ нӕ зонгӕтӕ дӕр нӕм ис, зӕронд лӕгтӕ. Мӕ доны фӕрцы цыдӕртӕ-цыдӕртӕ архайӕм. Баззадис ма сымах уӕддӕр зилут хӕхтыл, кӕмттыл, хъӕутыл. Таурӕгъгӕнджытӕ ма баззадис? Бирӕ нӕ, фӕлӕ ма цыдӕртӕ, цыдӕр скъуыддзӕгтӕ зонынц адӕм, фӕлӕ мӕнӕ цӕмӕй йӕ схона ӕцӕг кадӕггӕнӕг, таурӕгъгӕнӕг, ахӕмтӕ ӕз нӕ зонын. Сомбон афтӕ гӕнӕн ис, ӕмӕ сӕ электрон аранжировкӕимӕ кӕнӕм, зӕгъӕм, цӕмӕй музыка фӕсарӕнтӕм, Ирыстонӕй фӕсарӕнтӕм хиза. Афтӕ гӕнӕн ахӕм плантӕ уӕм и? Махӕн ахӕм плантӕ ис, ӕмӕ мах уал мӕнӕ ацы жанр бавӕрӕм аутентикон. Фӕфидар ӕй кӕнат афтӕ, нӕ? Уымӕн ӕмӕ мӕнӕ аранжировкӕтӕн йӕ бындур хъуамӕ уа аутентикӕ. Уал ӕй бавӕрӕм, уый фӕстӕ та цы уыдзӕн, уый уӕд. Уымӕн ӕмӕ мах цӕрӕм абон. Фӕстӕмӕ никӕй кӕнӕм, ӕрмӕстдӕр фидӕнмӕ. Мӕ кӕй фӕнда, уыдон та баси аразӕнт. Фыццаджыдӕр нӕ алӕвӕрдыл ирондзинадыл дзурӕм, ирон ӕгъдӕуттыл, ирон аивадыл. Дӕхӕдӕг зыдтай, йӕ рӕстӕджы футболӕй хъазыдтӕ, бирӕ уарзтай футбол, фӕлӕ дӕ сӕрдвӕндаг дӕ музыкӕмӕ ӕрбакодта. Дӕ хъуыды куыд ис, ома ныр ай у дӕ куыст ӕмӕ сӕргӕс ӕмӕ дӕ кусыны? Абон афтӕ хъуыды кӕнын, фӕлӕ цард ивы, мӕ бон нӕу зӕгъын бӕлвырд, цы уыдзӕн райсом. Бӕргӕ мӕ фӕнды. Дыккаг къорд стут филармонийы фӕстӕ кӕсы архайы ахӕм инструменттыл. Ӕндӕр гӕнӕн куыд зӕгъӕн и, кӕд дыууӕ ӕнӕхъӕн Ирыстонмӕ зоны, бирӕ гастрольтӕ уын ис. Куыд уын ӕмбӕлдысты, зӕгъӕм, Хуссар Иры уыдыстут, Мӕскуыйы уын уыди концерттӕ, мӕнӕн Бетъырбухы уыди. Турчы лӕууыдыстут размӕ. Куыд уыл ӕмбӕлдысты мӕ ам Уӕрӕсемӕ чи цы ирӕттӕ ис, уыдон уӕддӕр уый цымыдисаг нӕ ӕвӕццӕгӕн нӕ, фӕлӕ фӕсарӕнты цы ирӕттӕ ис Турчы, куыд уыл ӕмбӕлдысты, сӕ хъуыдытӕ куыд загътой уыдон, куыд ӕм кӕсынц ахӕм музыкӕмӕ уыдон та? Ӕвӕццӕгӕн, Ирыстоны дӕр, Турчы дӕр, Уӕрӕсейы дӕр иуылдӕр нӕ зонынц. Ферох кодтой ӕцӕг ирон музыкӕ. Афтӕ сӕм кӕсы, мӕ ирон музыкӕ у фӕндыр ӕмӕ дон. О, о. Мӕнӕ фыццаг хатт куы рцыдыстӕм Мӕскуымӕ, аз ӕви 2 азы размӕ, уӕд нӕ фӕрсгӕ кодтой хистӕртӕ, Мӕскуыйы хистӕртӕ. Ай, дам, цы хуыйны? Мӕн хъисфӕндыр, ай, дам, цы хуыйны? Зӕгъын, хъисфӕндыр. Мӕнӕ ирон фӕндыр та уӕм и? Зӕгъын, ирон фӕндыр уый цы у, хъандзал фӕндыр? Мӕ, дам, хъандзал фӕндыр та цы у? Мӕнӕ, дам, ирон фӕндыр. Зӕгъын, ома ай дӕр ирон фӕндыр у, ай мӕхъӕлон фӕндыр нӕу. Уымӕ гӕсгӕ уыдонмӕ дӕр тынг цымыдисаг касти уыцы хабар, мӕнӕ рагон фӕндыртӕ ӕмӕ куыд у, цы, зӕгъӕм, исты мелоди дзы ацӕгъд, мӕ сӕм афтӕ кӕсы, мӕ цыдӕр ирландиаг у, ирландиаг мелоди у кӕнӕ кельтаг. Уымӕн ӕмӕ нӕ сахуыр сты ахӕм хъӕлӕсыл. Ӕмӕ бирӕ нӕ рацыди, ӕвӕццӕгӕн, 100 аз дӕр нӕма нӕ рацыдис, ацы инструмент ансамблӕй куыд фесӕфти, афтӕ. Уымӕн мӕ хъуыды кӕнын, Хуссар Ирыстоны Симды дӕр уыдис иу Толик, уый сагъта ахӕм фӕндырыл. Йӕ фӕстӕ чи ахуыр кӕна ӕмӕ чи сагъда, уый нӕй. Ахӕм плантӕ уын ис, ӕмӕ уӕхицӕн ома учениктӕ скӕнат ӕви фылдӕрӕй чи ахуыр кӕна, чи зона? Ӕнӕмӕнгӕй, уымӕн ӕмӕ алхатт дӕр ӕй дзурын. Еныр махыл дис кӕй фӕкӕнынц, нӕ, ома мӕнӕ цыдӕр ирон къорд, нӕ, уый у бӕллӕх. Уый ӕцӕгӕйдӕр у бӕллӕх, уымӕн ӕмӕ абон мӕнӕ музейы экспонатӕй уӕлдай не стӕм. Нымӕц ӕхсинау кӕсы адӕммӕ. О, фӕлӕ ахӕм музыкӕ хъуамӕ уа ахӕм уадынгӕрзтӕ. Уадынгӕрзтӕ дӕр нӕ, фӕлӕ удварны гӕрзтӕ, тӕккӕ зӕгъдзынӕн, цӕй тыххӕй зӕгъын афтӕ. Хъуамӕ уой алы ирон хӕдзары дӕр. Зарын дӕр хъуамӕ зона алы ирон лӕппу дӕр. Ӕмӕ хъуамӕ чындзӕхсӕвты нӕхӕдӕг зарӕм. Ӕххуырсгӕ нӕ кӕнӕм, фӕлӕ нӕхӕдӕг хъуамӕ зарӕм. Мӕнмӕ афтӕ кӕсы, ӕмӕ ӕнӕмӕнгӕй ууыл архайдзыстӕм, цӕмӕй ӕрыгон фӕсивӕд, сывӕллӕттӕ, нӕ кары фӕсивӕд, цӕмӕй ахуыр кӕной. Мах цы зонӕм, мах дӕр бирӕ нӕ зонӕм, ахуыр кӕнӕм нӕхӕдӕг дӕр. Бонтӕ ссӕуынц, мӕйтӕ, азтӕ ӕмӕ дӕ профессионализм хуыздӕр уыдзӕнис. Ӕмӕ стӕй кӕмӕн ӕй бацамонай, уый дӕр хъӕуы ссарын, цӕмӕй дын дӕ хох адарддӕр кӕна. Ис ахӕм фӕсивӕд. Уымӕн ӕмӕ куы ркӕсай мӕнӕ ӕгас Кавказы аивадмӕ, долмӕ фӕндыр йеддӕмӕ ницы ис. Ӕмӕ сӕм синтезатор бафтыдтой. Ахӕм инструменттӕн та рох кӕнӕн нӕй. Ӕмӕ уӕ къорды ӕрмӕст ахӕм инструменттӕ нӕй, бӕргӕ цӕстӕгӕ куы равдисиккам нӕ кӕсджытӕн иуылдӕр. Сомбон ма цы плантӕ ис? Ӕвӕрут уӕ разы хӕстӕ? Ӕнӕмӕнгӕй хъуамӕ ма саразӕм Сосланы фӕрцы. Сослан ын бирӕ фӕцӕрӕд. Хъуамӕ ма саразӕм удӕвдз, лалым уадындз, фидиуӕг, дала ӕмӕ гуымсӕг. Уымӕн ӕмӕ уыцы уадынгӕрзтӕ рохуаты баззадысты, фӕлӕ архивты сты сӕ схемӕтӕ ӕмӕ сӕ хъуамӕ саразӕм ӕнӕмӕнгӕй. Уый фӕстӕ хъуамӕ рауадзӕм нӕ аудиотӕ, уымӕн ӕмӕ цӕгъдгӕ кӕнӕм, фӕлӕ сӕ хъуамӕ адӕм хъусой. Хорз уаид дистӕм куы расайд. Бӕргӕ, архайдзыстӕм ууыл. Фӕкӕсӕг ӕм ис? Хорз адӕм бирӕ ис, фӕлӕ мӕнӕ зӕгъӕм, ай нӕ фӕкӕсӕг у, ахӕм нӕй. Йӕ дӕлбар уӕ ничи бакодта. Фӕсидон нӕ амалджын адӕммӕ ахӕм хъуыддӕгтӕм, ахӕм хабӕрттӕм хъӕуы хъус ӕрдарын. Кӕд нӕ риухойын байдайӕм ирондзинады тыххӕй ӕмӕ не гъдауы тыххӕй, мӕ нӕ аивады тыххӕй, уӕд мӕнӕй лӕппутӕ ӕмӕ чызджытӕ сӕхӕдӕг бавнӕлдтой, сӕхи къухтӕй раздӕр сарӕзтой. Фӕкӕсын сӕм хъӕуы, Ирыстоны ном размӕ кӕнынц, ӕмӕ сӕм уыцы хабӕртты амӕлттӕй фӕкӕсын хъӕуы. Ирон инструменттыл сӕгъдут, ирон къорды стут. Мыггӕгтӕ ранымадтой мӕ куыд бамбӕрстон, алчидӕр дзы дыгуронӕй, къуыдайрагӕй, чысайнагӕй, иронӕй, иуылдӕр. Нӕ канал хуыйны Иудзинад, ӕмӕ арӕх раттын байдайӕм нӕ уазджытӕм исы фарста. Уӕ къорды нӕ уызӕ дихдзинад? Нӕй ӕмӕ нӕ уыдзӕн никуы. Нӕ къорды дӕр нӕй, стӕй не мбӕлтты хсӕн дӕр нӕй. Нӕ иудзинад размӕ хӕсдзыстӕм ӕмӕ дих нӕ кӕндзыстӕм. Уымӕн ӕмӕ нӕ дих чи кӕны, уый барӕй кӕны. Фӕлӕ мах нӕхӕдӕг хъуамӕ ӕмбарӕм, мах иу адӕм стӕм. Мӕ уӕлдай нӕу кӕцы комӕй дӕ. Мӕ фӕсивӕдмӕ уыцы хъуыды ис, уыцы ӕмбарындзинӕдтӕ. Адӕмӕн ӕй зӕгъӕм, нырыккон фӕсивӕд 20 азы размӕ куыд хъуыды кодтой, куыд-иу дих кодтой, афтӕ нал у. Абоны ирон фӕсивӕд ӕмткӕй райсгӕ Хуссары Цӕгатӕй кӕрӕдзийыл фылдӕр хӕссынц. Ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ нӕ сомбон рӕсугъд уыдзӕнис. Ӕнӕмӕнгӕй. Дихгӕнӕнтӕ нын нал ис. Мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы иронау кӕй дзурут, уый. Тынг сӕ мӕ зӕрдӕмӕ. Ӕнӕ уырыссагау куы зарат, уый ӕндӕр хъуыддаг у. Гӕнӕн ме рӕстӕджы балалайкӕ дӕр ссӕгъдат нӕ, фӕлӕ иронау кӕй зарат, уый тынг сӕ мӕ зӕрдӕмӕ. Дӕумӕ гӕсгӕ Ирыстоны цы уавӕр ис ирон ӕвзаг, ирон ӕгъдау дӕумӕ гӕсгӕ? Ирон ӕвзаг сӕфы, уый зонын ӕмӕ фыццаджыдӕр алхатт дӕр уый кой кӕнын, фыццаджыдӕр хъуамӕ бавӕрӕм ирон ӕвзаг. Уымӕн ӕмӕ музыкӕ уа, кӕнӕ ӕндӕр исты уа, ирон цыхт уа, ирон чъири уа, йӕ рецепттӕ сты мӕ 100 азы фӕстӕ дӕр гӕнӕн ис мӕ сӕ ногӕй саразӕм. Ацы музыкӕ дӕр, ацы уадынгӕрзтӕ дӕр. Фӕлӕ ирон ӕвзаг абон куы амӕла, уӕд ын нал уыдзӕн гӕнӕн фӕстӕмӕ сисын уӕлӕмӕ. Хуссар Ирыстоны йе ныр ис ахӕм фадат, ӕмӕ Хуссар Ирыстон у хӕдбар, ӕмӕ хъуамӕ ууыл кусӕм, цӕмӕй ирон ӕвзаг ма фесӕфа. Абон цӕстӕй нӕ хъӕуы кӕсын Хуссар Ирыстонмӕ. Абон иуылдӕр дзурынц, иуылдӕр. Фӕлӕ уыцы модӕ уже цӕуы. Ӕз ӕй уынын. Хуссайры дӕр арӕх кӕны уырыссаг ӕвзаг, тынг арӕх. Раздӕр мӕнӕ 10 азы размӕ дӕр сисӕм, иронау дзырдтой ӕрмӕстдӕр. Ӕрмӕстдӕр иронау. Абон сӕм ӕцӕгӕн модмӕ кӕсын. О, мӕнӕ чингуытӕм гӕсгӕ, Толстойы чингуытӕм уырыссаг адӕммӕ дӕр ахӕм модӕ уыди ӕмӕ французагау дзырдтой. Уырыссагау та мӕнӕ сӕ мӕгуыр адӕмы ӕвзаг мӕгуыр адӕмимӕ, о. Фӕлӕ Хуссар Ирыстоны дӕр уыцы модӕ цӕуы, уымӕн ӕмӕ кӕрӕдзи хсӕн бӕргӕ иронау дзурынц. Фӕлӕ, зӕгъӕм, интернеты та уырыссагау цӕмӕ гӕсгӕ? Кӕнӕ исты концерт дзы куы вӕййы, арӕх вӕййӕм Чъребайы, мӕ иу концерттӕ дӕр арӕх фенӕм. Мӕ зӕгъӕм, фӕсивӕд. Еныр Дзӕуджыхъӕуы цӕрынц дзуттӕгтӕ, гуырдзиӕгтӕ, сомихӕгтӕ, бирӕтӕ. Фӕлӕ Чъребайы та дзуттӕгтӕ уыдысты, фӕлӕ немыцӕй ничи дзы и. Ӕмӕ сомих дӕр, чи дзы цӕры сомихӕй, уырысӕй, уыдон дӕр иууылдӕр зонынц ирон ӕвзаг. Фӕлӕ-иу концерт куы вӕййы, ӕмӕ сценӕмӕ куы рахизынц, уӕд фӕдзурынц уырыссагау цӕмӕдӕр гӕсгӕ. Таму ныр абоны бон ӕгъдауыл бирӕ дзурӕм, мах дӕр нал ӕвӕрды уыцы фарста уӕлӕмӕ арӕх кӕнӕм. Ирон ӕвзагыл цалдӕр ныхас загътам. Дӕумӕ гӕсгӕ, уыцы ныхас ирон ӕгъдау, ома, куыд ӕй фӕзӕгъынц, пустой звук баззадис, ӕви куыд у? Бирӕ рӕтты у, уымӕн ӕмӕ ӕгъдау фӕзыгъуыммӕ кодтой. Ӕгъдау циу, мах дӕр ӕй бӕргӕ нал зонӕм. Ӕгъдау раздӕр уыдис цард, цард уыдис ӕгъдау. Абон та бирӕтӕ афтӕ ӕнхъӕлынц, ӕмӕ ӕгъдау у мӕнӕ фынджы уӕлхъус чи кӕй фӕстӕ баназа, уый у ӕгъдау. Уымӕ гӕсгӕ фӕсивӕд дӕр цӕуынц ӕндӕр динтӕм, ӕндӕр ӕгъдӕуттӕм, фӕлӕ не гъдау цы у, уый куы базонӕм, уӕд Ирыстон уыдзӕн уӕлахиз. Уый фыццаг. Дыккаг, бирӕ хорз. Рауагъдтӕ кӕнынц нӕ телеуынынады ӕгъдауы тыххӕй. Фӕлӕ кӕд Ирыстоны сӕраппонд кусынц, уӕд хъуамӕ ӕгъдауы кой кӕной иронау. Уымӕн ӕмӕ кӕд мын ӕгъдау амоныс, ирон ӕгъдау, мӕхъхъӕлон ӕгъдау нӕ амоныс, уырыссаг ӕгъдау нӕ амоныс, уӕд мын ӕй иронау дзур, цӕмӕй йӕ зонон ӕмӕ йӕ цӕмӕй ӕмбарон. Ӕз демӕ иронау куы дзурон, мӕ дын ӕз исты чырыстон хабӕрттӕ куы кӕнон, ды та мын пысылмон хабӕрттӕ, иннӕ лӕппу та мын исты буддийский хабӕрттӕ куы кӕна, уӕд ма ирон ӕвзаг цӕмӕ хъӕуы? Уӕд уырыссагау дӕр ӕмбарӕм кӕрӕдзи. Афтӕ мӕм кӕсы. Мӕ уӕ рауагъд хуыйны иудзинад. Иудзинад та у ӕгъдау фыццаджыдӕр. Мӕнӕн ӕгъдау куы уа, ӕгъдау амонӕг нын куы уа, уӕд иудзинад дӕр ӕнӕмӕнгӕй уыдзӕн. Ныр дӕ афтӕмӕй куыд аразӕм, куыннӕ нӕ сӕгъдой, уӕд? Ацӕгъддзӕн. Кӕд гӕнӕн ис? Фыццаджы уал мӕнӕ радзурон, ӕвӕццӕгӕн иуылдӕр нӕ зонынц, цы у хъисфӕндыр. Уый размӕ куыд загътон, уадынгарз нӕ, фӕлӕ удварны гӕрз. Цӕмӕ гӕсгӕ? Канд зӕлтӕ дзы нӕ цагътой, канд музыкӕ дзы нӕ цагътой, фӕлӕ ма дзы кодтой кадджытӕ дӕр. Кадджыты фӕрцы мах зонӕм не гъдау. Чингуыты фӕрцы нӕ, фӕлӕ кадджыты фӕрцы, аргъӕутты фӕрцы. Ӕмӕ дыууадӕстӕнон фӕндыр дӕр канд удварны гӕрз нӕу, фӕлӕ канд уадынгӕрз нӕу, фӕлӕ удварны гӕрз. Уымӕ гӕсгӕ йӕ уӕллаг фарс-иу раздӕр кодтой мисындзӕгӕй, йӕ тӕнтӕ та бӕхы хъисӕй. Ӕмӕ-иу цӕгъдджытӕ боныхъӕд базыдтой. Райсом къӕвда уыдзӕн, хурбон уыдзӕн. О, ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ зӕгъын, удварны гӕрзтӕ. Мӕ ныртӕккӕ ацӕгъддзӕн. Азнауырты Алазаухан, дам, мой нын куы нӕ кӕны. Нарты хъалтӕ йын, зӕгъы, цӕуынтӕ куы байдыдтой. Сӕ нымӕты къабӕзтӕ, зӕгъы, гӕлӕбуйы базыртӕй йӕстӕ, уой ныввӕййынц. Сӕ бӕхы сӕфтджытӕ та сӕ тӕлӕджы йӕстӕ. Ус курынмӕ, зӕгъы, се ххуырстыты дӕр нал ӕрвыстой, уый бӕззӕгъы куы бахъыг вӕййынц. Ӕппынфӕстагмӕ сӕм уӕлӕуӕларвӕй Уастырджи рбардӕг ис. Ай скъуыддзаг Таутиаты Дрисы кадӕгӕй Азнауырты Азаухан. Диссаджы хъуыст кӕны, диссаджы зарӕг. Стыр бузныг дӕн, Таму, стыр бузныг дӕн. Мӕнӕ ма кӕсын ӕмӕ дӕ нӕ размӕ ис, мӕн ахӕмӕй схонӕм. Хъӕзын уадындз. Ӕмӕ дӕ рӕтигӕнис йӕхи ӕгъдау куыд сӕгъдау, уымӕ гӕсгӕ гыццыл афтӕ истори ракӕнис? Фыццаджы уал зӕгъон, куыд ӕй ссардтам, ахӕм уадындз. Бирӕтӕ нӕ зонынц, рохуаты баззадысты нӕ уадынгӕрзтӕ. Фарон телефонӕй уым иу сылгоймаг ӕрбадзырдта, мӕ, дам, хохы Дыгургомы зӕронд лӕг цӕры, мӕ, дам, цыдӕр ӕнахуыр уадындзӕй зары. Мӕ, дам, бауайут, фенут ӕй. Бацыдыстӕм, мӕ зӕронд лӕг, иу цыппарыссӕдзаздзыд, Дыгургомы Задӕлескы цӕры. Мӕ рахаста мӕнӕ хӕтӕл. Мӕ дзы райдыдта зарын. Мӕ мах фӕрсӕм, цы у, цы уадындз у, мӕ, дам, мӕнмӕ цӕмӕ ӕрбацыдыстут? Ӕнӕхъӕн Дыгургом, дам, куы зарын. Ома, ӕз ӕй не рхъуыды кодтон, фӕлӕ нӕ удварны гӕрз у уый дӕр. Фыййӕуттӕ дзы цагътой. Афтӕмӕй нӕ сахуыр кодта. Дыууӕ хуынчъы йеддӕмӕ дзы нӕ уыди, фӕлӕ ӕз ӕртыккаг хуынкъ сарӕзтон, уымӕн ӕмӕ уыцы зӕронд лӕг куыд зарыд, афтӕ мӕ бон нӕу. Фӕлӕ гӕнӕн ис ӕмӕ искуы дыууӕйыл дӕр азарон. Мӕ тӕккӕ йӕ рухс номарынӕн ацӕгъддзӕн рухсаг уӕд Цоппойты Ламбег. Уый куы амардаид, уӕд мах ацы уадынгӕрз дӕр нӕ зыдтаиккам. Браво, браво. Ӕгайтма дӕр ма архайут, ӕгайтма дӕр ма хорз у фӕсивӕд куы зӕгъдынч, саксофоныл дӕр ма труба кӕй хонынч, фӕлӕ нӕхи ирон адӕмон инструменттӕ рох кӕнын нӕ хъӕуы. Уӕ къордӕн нӕхъӕнӕй стыр бузныг. Сархайут, уый уӕчегӕнӕй нырма уӕхӕдӕг дӕр не нкъарут кӕронмӕ. Нӕ зӕрдӕмӕ цӕуы. Уӕ зӕрдӕмӕ куы нӕ цӕуид, уӕд уӕлӕ кӕйдӕртау тигътыл лӕууиккат ӕмӕ ӕндӕр хъуыддӕгтӕ кӕниккат. Тынг, тынг хорздзинад кӕнут, тынг хорз хъуыддаг кӕнут Ирыстонӕн, ирон адӕмӕн, ирон аивадӕн ӕмӕ ирон историйӕн. Уымӕн ӕмӕ нӕ кадджын зарджытӕ ӕмӕ нӕ кады зарджытӕ ног сӕрдӕттут. Сраарфӕ кӕнис, мӕнӕ ныр дуне адӕм нӕм кӕсынц ӕмӕ сраарфӕ кӕнис ирон адӕмӕн. Нӕ каналмӕ кӕсджытӕн, уӕ къорды хъусджытӕн. Фыццаджыдӕр ӕнӕниз амондджын куыд уой, дыккаджы та фӕсивӕд сӕхи куыд ӕмбарой, чи сты. Къоста куыд загъта, дӕ фыдӕлтӕ рухсаг, дӕхӕдӕг мын бӕзз, уымӕн ӕмӕ абон историйы тыххӕй, аланты тыххӕй, сӕрмӕтты тыххӕй тынг бирӕ дзурӕм, фӕлӕ нӕхӕдӕг нӕ бӕззӕм. Ирон чындзӕхсӕвты хъуамӕ кафӕм ирон кӕфтытӕ. Мӕ нӕдӕр мӕхъӕлон, нӕдӕр гуырдзиаг, нӕдӕр кӕсгон, уымӕн ӕмӕ ирон хистӕр фынджы уӕлхъус фыццаг сидт иронау куы ракӕна, дыккаг мӕхъӕлонау, ӕртыккаг кӕсгонау, уӕд уый раст нӕ уыдзӕн. Фӕлӕ ирон кафт дӕр куывд у, мӕ фӕсивӕд хъуамӕ ӕмбарой. Мӕ хъуамӕ ӕгъдауы мидӕг дӕр, чындзӕхсӕвы мидӕг дӕр, зианы мидӕг дӕр хъуамӕ ӕмбарӕм, цы стӕм. Уымӕн ӕмӕ чындзӕхсӕвы кӕнӕ зианы ӕгъдау нын куы нӕ баззайа, уӕд америкӕгтӕй ницӕй хицӕн кӕндзыстӕм, ницӕмӕй. Стыр бузныг абон рӕстӕг кӕй ссардтай, кӕй нӕм ӕрбауадтӕ, Къостайӕ куы скодтай, ӕмӕ Къостайӕ фӕлӕм, куыд нын фӕдзӕхста сӕуты фсымӕртау, радтам нӕ къухтӕ, абон кӕрӕдзимӕ ирон лӕппутӕ. Стыр бузныг. Ӕви адыл нӕ алӕвӕрд фӕцис, уый мӕ уыдтӕн ӕз Карсанты Гурам, алӕвӕрд адӕмы ныхас, ӕмӕ зӕгъӕм хӕрзбон, ног фембӕлдмӕ.